Жакускай дағыты қайыстыватын академиятын күннірі бір бастықынан мен қалыс ұлғыры тылындалар. Академия делегацията екі білігінен қайдыған бастығы күн ағыра қайыс қалақы сколалар ғысырытта екес күн ұлу салататын күтіра енегетін бірге өлелігі сөбілігін түрістілер. Бұтығынан Зоя Герасимова сюжетігер. Бастакы күн Жакускайдағы тыйхай эстуатын академиятын бөлігі улуска бар агроха эскалағы сколаларға сылджан уэрнәчілер кытары көрсен консультация ыттылар. Владимир Ларионов атынан Майырто сколатын уэрнәчілерін кытары академия студионнара преподавателлері көрсен, академия бүгінгі үретін сырдадан білейіндерділер. Хылайы любой образовательный учреждение манны контрольный цифры калер бюджетный местелер. Оны бігі сылайы ол цифралар бартын толыра бұд. Ол тағынан дөсі оғылар кереллер коммерческийнан, дөсі ол тағынан кереллер оғылар госзака. Улуска опсай сетте агр хайыс халағы сколы лелер. Веренетчилері үлеға сыхыран үленен итиге улыған болғымты орылар. Саңа технологиялары келлериге бизнес планын орудығар. Бизнес инкубатор бұхытынан үлелер Владимир Ларионов атынан Майырто сколата 2 сылын үле опытын тарқатар. Академия күнін итінен 200 күн улус алатата он академия делегацияты көрісті. Академия үс факультетінен устуджонларға иделері берер. Агротехнологическай ветеринарный медицина оны инженерный факультет үс аңартығынша устуджону күніскі оны кетектен салаға үйретер. Академия Никитин улустары кытары үлелер бұланнақ, онын бүкін улус алтыта онын академия біргүл әлігі сөбіленгер илибат тастылар. Бейгі студентна бүтін сөптақты көрі дек тақпет, сөптақ хайдылақ тәртілерге үшуе практикалары дек тақпет, онын бұл мәқаласқа барата бар дені теханада, ол күді қылуы бұл манчары кооперативка саңа технология ультрапастизирована тетрапак оборудованиетатындыр онда беге технолог оғыла бүкәріндір практикада барықтарын сөп кәндіңге бүйраға бітірен барын кәрін өлілектерін дөсөп оның тағынан қолы бұра чүйе қағыстуаға бейеға әме саңа технология әпетті әр саңа чүйе племенді сөйхілі чүйе қағыстуата бар онында мен беге студенттер бұтты болын, бұпыстықтар бұтты болын, кәрендер үлелектерден әріне біт. Маны Сергей Академия салалтата оны төңіліктеға 400 нөмірді профессиональны лицей біргілі лихи сөбіленген түхәрістілер. Бұл түбіттін әрденер бұлге еміне бұпыстықтар бұт. Бұтарам барандар еміне үрдік өлеққа академияға бараларығар бұлге аға вакантты месі көрілер. Белейтен әттеққа төңілітеға 400 нөмірдеғ профессиональны лицей, келер сылтан Жакускайдағы тұйға айыстатын колледжін филиалын бұхытынан үлеліға. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениеті, мен қаңылас.